Абар шьҭа хәышықәса ҵуеит лаҵара 23 Аԥсны аныҳәаԥсшьара мшны иҟоуижьҭеи. Ари аҽны ҳтәылаҟны дыргәаладыршәоит Аԥсны аиашақь исанхаҵара рылазырҵәаз ацқьа ацҳаражәҳәаҩ Симон Кананит. Есышықәса Афон ҿыц иара ихьӡала иргылоу ауахәама аҟны аныҳәатә маҵзура мҩаԥыргоит. Ацқьа ацҳаражәҳәаҩ Симон Кантәи Иаса Қьырса 12-ҩык иҵаҩцәа дыруаӡәкын. Симон ихьӡ Кананит ауриа бызшәа аҟынтә иаанагоит адгылаҩ, азықәԥаҩ. Аҳәамҭақәа рыла иара иҵабыргыҵәҟьан ақьырсиан динхаҵара азықәԥаҩ иакәын. Аԥшьаҩыра ишаҳәо ала, Симон Кантәи ичараҿ ауп Иаса Қьырса раԥхьатәи аџьашьахәы ахьааирԥшыз, аӡы аҩы ахьалихуа. Уи збаз Симон Анцәа дазхеиҵоит, ҿыц аҭаацәара дшалалазгьы аԥсҿыхҩы дишьҭалоит. Аԥсрада иааины Қьырса даныбзаха, ацҳаражәҳәаҩ Симон ажәларқәа ақьырсиан динхаҵара рылаирҵәо далагоит. Актәи ашәышықәсазы Аԥсныҟа иаауеит анцәа ицҳаражәҳәаҩцәа ҩыџьа, Андреи Аԥхьанаԥхьеи Симон Канатәии. Аԥшьа Симон араҟа даанхоит, тәарҭасгьы ишьҭихуеит Афон ҿыц, Ԥсырӡха азааигәара иҟоу аҳаԥы. Симон Кантәи иоуп Аԥсны жәлар аиаша қьырсианхаҵара рылазырҵәаз. Иара ибзоурала ҳтәылаҿы иаԥыхын амчра бааԥс змаз амарҭаҭратә ҵасқәа. Ақьырсиан динхаҵаҩцәа гәымбыл џьба рыла инрызныҟәоз аамҭазы Римтәи амарҭаҭыҩцәа аԥшьа Симон гәаҟрала иԥсҭазаара далырхуеит. Аҳәамҭақәа рыла, ақьырсиан динхаҵаҩцәа уи иԥсыбаҩ ԥшааны, Ԥсырӡха аҿықәаҿы анышә иамардоит. Ашәышықәсқәа рнаҩс, дахьамадоу аҭыԥ аҿы иргылахоит ақьырсиантә ныха. Аԥсуаа рзы ҳәа акәым, ари аԥсабара ахьынӡанаӡааӡо ажәларқәа рзы ҳәа аҵакы ҳаракуп. Аха раԥхьа иргылан аԥсуа жәлар, избан акәзар, аԥсуа жәлар алихит иҳақәиҭу шьҭа убра аԥсуаа ирашь ижәбаз, ишыжәбаз, иара Христос иҳақәиҭу игылара. Аха иара Христос дышанцәоу, дышҳақәиҭу абри апостол Симон Канитәи ичараҟны убра раԥхьаӡа иааирԥшуеит иара дшынцәоу. Ари аҵакы ҳаракуп, абри ҳара ҳхы иархәаны, аԥсуа жәлар ҳбызшәала иаҳзааигаз, ииҳәаз, аԥсра шнихыз, аԥсра уаҳа амч шамам, аха иаҭахуп ахлыгәгәашьа, иаҭахуп аԥҟарақәа рықәныҟәара. Есышықәса хыԥхьаӡара рацәала ақьырсиан динхаҵаҩцәа Афон ҿыц иҟоу аԥшьа Симон Кантәи иуахәама иаҭаауеит. Урҭ ҳазшаз иашьапкуеит, рыуа рҭахы ргәы бзиазарц, русқәа маншәалахарц. Симон иҳәоит Аԥсны еснагь аҭынчра ыҟазарц. Ари аныҳәа лаша рхы аладырхәит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Геннади Гагәлиа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аныҳәатә маҵзура иалахәыз ауааԥсыра иазгәарҭон, ацқьа Симон Кантәи игәалашәара ақьырсианцәа рзы даара акрызҵазкуа мшуп ҳәа. Ари аныҳәа даараӡа сазнеиуеит гәык-ԥсыкала. Сынтәа сааит, есышықәса саауеит Анцәа имчала. Зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш, иахьатәи аныҳәа дуӡӡа. Зегьы ирзеиӷьасшьоит абри аиашахаҵара зегьы ҳазшаз иранеишьа рзыҳәан. Раԥхьаӡа исҭахуп ирыдысныҳәаларц аԥсуа жәлар, Аԥсны жәлар зегьы ықәынхо абра иахьатәи амш. Даараӡа ихадароуп ҳара ҳзы, Симон Канантәи актәи апостол, зегь раԥхьаӡа Анцәа иара ассир ахьааирԥшыз ичараҿы, нас иара имҩаԥгара абрахь Аԥсныҟа аара ҳара ҳзы, Аԥсны ақьырсианра закәу, Аԥсны Анцәа дызусҭоу ҳәа ҳара ажәлар, аԥсуа жәлар иҳалеиҳәарц азы ҳәа. Есышықәса саауеит сара араҟа, Симон Кан ихьӡала. Ҳара аԥхьаӡа, аиаша сҳәозар, абрантәиоуп сара гәыблра Анцәа ишҟа изласауз. Симон Кан оумак ала ҳгәаҵа аандылап, избанзар иара Симон Кан араҟа ауп дахьҭаршьыз, усоуп ашәҟәы ишану, зегьы ишаадыруа, иахьа ҳаԥшьаҩцәа зегьы-зегьы еилагыланы Анцәа иахьиҳәо ари аума аҵанакуеи? Зегь раԥхьаӡа инаргылан Аԥсны жәлар иқәынхо зегь рыдысныҳәалар сҭахуп ари аҩыза аныҳәа ду. Иахьа ақьырсиан ԥсҭазаараҿы зегь ирыцку, зегь реиҳа ихадоу ныҳәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ирыдысныҳәаларц сҭахуп зегьы. Ари нахысгьы рыԥсҭазаараҿы, рыҩныҵҟатәи ԥсҭазаара аҟны аҭынчра, абзиабара, аԥхьагылара амазааит. Аԥсны жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит абри аныҳәа ду. Аҭынчра ҟалаат, ауаа бзиа еибабалаат. Еибашьра Анцәа иҟоумҵан, ахәыҷқәа аҿар иахьеигылоу ԥшӡала раԥхьаҟа абзиара ҟалаат. Даҳхылаԥшаат Симон Кананит. Почитаем его праздник ежегодно, самый считаем такой, который, конечно, знатный праздник. 21 год уже езжу сюда каждый праздник, и без праздника мы водичку набираем. Ну, святой апостол, который самый первый на территории бывшего СССР и сейчас Абхазии, так что это очень святое место. Иара убас ари аҽны Аԥсны иԥшьоу амитрополиа Афон Ҿыц ацқьа ааӡатә Пантелеимон иуахәамаҿы имҩаԥнагеит аныҳәара. Ауахәама хыԥхьаӡара рацәала иаҭааит ақалақь ауааԥсыреи асасцәеи. Симон Кантәи игәалашәара мшы иадҳәало аныҳәаратә маҵзура хыркәшан аџьартә ныҟәарала. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.